Feses atau kotoran mungkin menjadi hal yang paling dihindari oleh banyak orang. Akan tetapi, bagi sebagian makhluk hidup lain, hal tersebut sangatlah berguna. Seperti halnya bagi dung beetle atau kumbang kotoran. Ini layaknya sebuah harta yang sangat berharga, karena makanan dan harapannya mendapatkan pasangan menjadi satu di dalamnya. Perjuangan untuk memindahkan ke sarang pun juga tak mudah. Beruntungnya ia dikenal sebagai pejuang yang pantang menyerah. Pada akhirnya usahanya berbuah manis. Ia berhasil menarik perhatian kumbang betina.